omojumbe o Kitutu Chache North omosike Japhet Mukanyakundi Nyakobo koboria abaibori korenda abana babo chingaki echi kabare ase omotimoko bw'erusa erio gwetanga korwa ase obotumeki bw'amariogo y'ogotindia amarita ag'enkio amo nayande amange. Gokwana rituko ria rero chingaki ekere na omoyega bwa amatanga ase ensemo eri ya Kerenda ime y'eward ya Marani. Ase ebunge eyio nigo boigo omosike Japhet abeire gagoteba buna nigo abegete emeroberi esaine y'ogochia goikerania amagenderero buna tokomanyigwa nomoriki oito Daniel Ontiri. Nase ensemo ya Marani ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ase ekaunti ya Kisii. Ase rituko ria rero omobunge bw'ebunge eyio omosike Japheth Mokaya Nyakundi araerombe y'abarai bande korwa ase ensemo eyio egati yabo omosike Dominic Moseti Muko, omosike Richard Okari egati y'abarai bande abange. Abwo ase oboamo baika ase omoyega bw'amatanga, oyio orenge bw'okomoenia omong'ina Perpetua Kerubo-Ondieki, oyio omanyekanete buna Peri. Omoyega boigo oikeranwa nomobaro omonene bw'abamenyi boigo nababwatani korwa ase chisector ao ao. Came from. Kobotekana nokogenderera gokina kw'omobaro bw'abana inse y'emiaka ikomi na etano na etato abwo bakonyora amarita mapema. Negati yabo bagenderire goetera emechando ao ao ase orongo rwa Gusii. Magega y'okoremia eamate eyio, omosike nyakundi nigo aboria amasikani ase abana abake na mono abaiseke, erio kobatanga korwa ase amarita amapema na amarwaire ao ao, egento kerabaise goturubania amasomo abo. Bono iga buna abana baito bare chiholiday, koranche abamura bare iga iga na abagaaka, gaki torende abana baito abake baria bare nkaa. Monya kobarigereria mono. Koranche aye kokorora ng'a aka uniform karia kakogokiri, koranche genda gora euniform ogorere obekere ng'o? Obekere mokao. Nyakundi chingaki boigo asanga negetaseni kia Getembe nigo amente igoro y'amagenderero aye aikeranirie ase Kitutu Chache North. Egati yabo amang'ana ye chistima ebinyoro ikomi na kianda nigo bianyorire na koigekerwa estima boikeranu. Bosa abatari goakanera kende gionsi. Inche natebire iga, Emiaka eye yane emetang'ani etano, ngoteema juu chini abanto baito bonsi pi bare iga iga banyore esitima, nonya baria bagotara botuko tobabekere riria bagotara baete buya mbabase kogochwa. Eyio ere buya gose ere bobe? Gose intwe mobaso togoeta, na baria bagoeta botuko ntokobaroseria enchera yabo? Ase omokia oye bw'okong'ura na korubora chipara ase chinsemo ao ao ase chiward inye chia Kitutu Chache North, negati y'aria boigo akwanire na koboria abamenyi ase chinsemo echio gotwara okwegena asare, na buna kemagenderero ebunge eyio nigo ere aase agiya. Chipara narosie amakori buna epara eye ekorokwa Nyamotaro yagenda Kiomoncha yarenge amatoboka. Ogende Irianyi nabaroseti, Esiteni botabori gochikia omoncha narosie, epaara eria ya Nyagonyi narosie, epaara ya Ramo ngochia nde korosia bono buna togokwana iga. Bono gaki chigasi echi chionsi ngokora inki naende motagete gaki? Gose motete gonseria bono mapema? Ase ensemo ende, siasa ye wodi ya Marani nigo yabwata nse. Ase omosike Richard Okari na Dominic Muko batiemana chinguru. Bonsi barorekana gotwara ekerenga giokogenderera gosiira abamenyi be wodi ya Marani ase amatuko are bosio. Ase omonto atarakore aronte obogwancha, buna bono chipara amakori aane asaregete, Noyo otokonya. Mpaka ngachaka kwomana ng'aki ate ogokora egasi yo national government agacha korosia amakori. Chibesa chiaye osari koroseria amakori ya omo MCA. Tiga gochaka gochora ng'a minto ntogoitera. Egento eki nekebe sana. Ekero toranyore intwe rende obogambi tite ng'a minto ntogoitera ng'aki tochi koba rende. Mokari momoroche emaa muna kona goeta iga morochi? Momoroche emaa? Nare gosaba ng'a aa mogaka oyo ominto twaramoire chintunda echi iga isato, nare mware gwancha iga, ndaramokonye ase nini, tari bo gaki? Nkorobotire egetaseni kia Getembe korwa Kitutu Chache North ase ekaunti ya Kisii. Ritarene ngorokwo Daniel Ontiri.